tere õhtust! Tallinna uudistega alustame või õigupoolest jätkame, sest Kreeka president soovis tutvuda just Tallinna vanalinna hariduskolleegiumiga. Ta tutvus sealse koolisüsteemiga ja vaatles Ukraina laste eesti keele tundi. VHK korraldas presidendile korraliku kultuurielamuse. Täna külastas Kreeka president vanalinna hariduskolleegiumi, kus kohalikud õpilased ta lauluga vastu võtsid. Tallinna vanalinna hariduskolleegiumis on ka varasemalt erinevaid külalisi lahkesti vastu võtnud, võõrustas täna Kreeka presidenti Katerina Sakeropoulod. Vanalinnas asuvad kooli külastati just seetõttu, et nad on oma kultuuripärandit hästi hoidnud ja sellega huvi äratanud. Kooli jõudes ootas president raamatukogus üllatus, kus neile esinesid rahvalauludega ansambel Tuuleviiul. Seejärel tutvustas direktor Kreeka presidendile koolisüsteemi ning räägiti, missugune on laste kultuurikeskkond. Laps kasvab tugevana ja kindlana, kui teda õmbitsevad kindlad väärtused ja normid. Vanalinn aitab need norme muidugi toetada, aga kogu kultuurielu eriti. Ja tänase päeva, kus laste kindlustunne ja ärevus on muutunud suureks, on see väärtussüsteem muutunud pea võtmeküsimuseks. Kreeka presidendile tutvustati ka ületee asuvat algkooli maja, kus saadi osa Ukraina õpilast eesti keele tunnist ja külastati maja all olevat keraamika- ja metallitöökoda. Kuna vanalinna hariduskolleegiumis on ka muusikakool, siis akendel laulsid ka poistekoori lapsed. Mis tunne oli Kreeka presidendile esineda? Lihtsalt vaimustav, ei oska öelda. Mis lugud esitasite? Ave Maria. Meil oli väga hea tunne ja meile väga meeldis see. See oli hästi tore külaskäik. Mulle ka väga meeldis. See oli väga meeldiv näha presidente ja erinevaid inimesi. Hoolimata geograafilisest vahemaast on Kreekal ja Eestil palju ühist. Märgilised 100 aastat diplomaatilisi suhteid väljendab sõbralikku suhtlust, mis riikidel senimaani olnud on ning saab olema ka edaspidi. Meie suhted on väga head, me oleme ju mõlemad Euroopa Liidus ja NATO's ja aga arusaadavalt me oleme Euroopa erinevates häältes. See tähendab seda, et sellised kohtumised ongi olulised, saaksime rohkem 11 tunda ja et oleks võimalik koostööd teha. Mitmel pool Tallinnas tähistati täna rahvusvahelist lastekaitsepäeva. Täna on just see päev, kus tuleks eriti mõelda sellele, milline on meie laste heaolu ja kuidas neid ikkagi kaitsta. Tallinna kesklinna lastekaitse spetsialisti Kristi Kensapi sõnul tuleb laste kaitsmisega tegeleda üha enam, sest täna ei ole tegu enam tabuteemaga ning märkamisi ning pöördumisi on üha rohkem. Praegu on hüppeliselt kasvanud noorte vaimne tervis. Või vaimse tervise probleemid, suitsiidikatsed, millega siis lastekaitse peab koheselt tegelema. Samuti kohtuvaidlused, kohtus, kus vanemad ei jõua siis laste hooldusõiguslikas küsimustes võib-olla üksmeelele, samuti perevägivald. Abilinnapea Bettina Peškina ütleb, et Tallinna linn pingutab selle nimel, et lapsed oleksid kaitstud, tihti ka oma lihaste vanemate eest. Asendushooldusel on Tallinna lapsi nii hooldusperedes kui pererühmades lastekodudes. Meie suur unistus on see, et kõik lapsed kasvaksid peredes. Küll me arendame meie lastekodu infrastruktuuri. Sõpruse puujastel suur kompleks on renoveerimisel ja osad etapid on juba lõpetatud. Samas me loodame, et lastekodusse satub aina vähem lapsi. Kui lastekaitsest on jäänud mulje kui väga kurjast asutuses, siis Kristi Kensapi sõnul sekkutakse peredellu siiski vaid äärmisel vajadusel. Kui lapse heaolu ei ole tagatud, aga sageli ka sekkume siis, kui vanemad ise pöörduvad meie poole, paluvad abi, kas toetavaid teenuseid, nõu. Lastekaitsepäev on aga ka lastele rõõmu valmistamise päev. Lennusadamas oli laste jaoks kohale toodud vetelpäästekoerad Arabella ja Eike, kes näitasid, kuidas abivajajat veest välja tuuakse. Tallinna lastehaigla hoovil andis lastekaitsepäeva puhul oma tavapärase etendusega tänavu 40. Sünnipäeva tähistav TalTechi rahvatantsuansambel Kuljus. Kesklinnaparkides on aga lastel võimalik õhtul kella 8 lõbutseda batuutidel. Mille eest siis õigupoolest peaks lapsi kaitsma? Kodu vägivalla eest ja mingi võõrast inimeste eest, kes võib teha suhtega. Ja nagu tänava kammete eest ja nagu noh, näiteks noh, ma ei tea, mingi 15 aastane tuleb annab mingi 7 aastasele mingi noh, sigaretti või veipi või midagi, siis tuleks kaitsta neid ja öelda, et see on vale.
Põhjus ongi selles, miks lapsed ei kasva. Selleks, et Eesti edasi areneks, sest et pole lapsi, lapsed ei kasva suureks ning siis jääb Eesti elaniku natsa. Sajad Tallinna elamud, mida seni on köetud gaasiga, ühendatakse sügisest utiilitase võrku, mis toodab soojust hakkepuidust. Tarbija jaoks tähendab see seda, et hind alaneb ligi kaks korda. Tallinnas kaugkütte osas valitsevad suured hinnakäärid peaks kaduma, sest hirm kallist maagaasist soojust tootev ettevõte Adven kaub pealinna turult. Nende kliente hakkab teenindama utiilitas ning on oodata, et arved langevad kaks korda. Me täna ainus kiire lahendus, mis tarbijatele hinna alla toob, on nende võrgupiirkondade ühendamine. Kõik taastuvenergia lahendused, mida saaks lokaalselt rakendada, need võtavad aega paar aastat näiteks. Seni on utiilitase piirkonnas olnud 95% Tallinna kaugkütte klientidest. Adven Eesti soojustab ligikaudu 250 hoonet Kesklinnas, Põhja-Tallinnas, Pirital ja Nõmmel. Utiilitas toodab soojust valdavalt puiduhakkest ja heitsoojustest. Külmadel talvedel on lisaks kasutusel ka maagaas. Adveni katlamajas toodab sooja vaid hirm kalliks saanud maagaas. Seetõttu, kui utiilitase toasooja hind jääb ligi 100 euro juurde megavattunni eest, siis Adveni arved on kaks korda kallimad olnud. Konkurentsiameti heakskiidu korral liituvad Adveni kliendid utiilitasega selle aasta sügisel. Me liidame nad kõik ühtsesse võrgupiirkonda ja alustame juba see aasta nende füüsilist ühendamist utiilitase põhivõrguga. Ega see on mitme aastane projekt, aga nüüd me saame sellega kiiresti pihta hakata. See muutus ei puuduta ka neid ligi 5000 eluhoonet Tallinnas, mis toodavad soojust lokaalsest gaasikatlast. Kuidas tuua nende küttarveid alla? Minul veel vastus sellele küsimusele ei ole ja see on väga selge signaal, et selle teemaga tuleb tegeleda riigil, linnal, konkurentsiametil, utilitasel ja meil ühiskonnana. Lõppukõttes, kui väga head plaani välja ei mõelda, siis tuleb olla valmis, et uuesti tullakse tagasi siis sotsiaaltoetuse maksmiseni, nagu seda on tehtud nüüd möödunud kevadel. Eesti kooriühingu esimees Hirvo Surva on tõstatanud probleemi, sest näeb, et kavandatav seadusemuudatus võib kaotada lasteaedadest muusikõpetajate töökoha. Nimelt plaanib Vabariigi valitsus kaotada lasteaedadest pedagoogilise personali miinimum koosseisu kohustuse. Hetkel kehtiva alghariduse seaduse järgi kuulub lasteaedades pedagoogilise personali miinimum koosseisu 8 rühmakohta 1 täiskohaga muusikaõpetaja. Uus seaduse eelnõu seda enam ette ei näe. See kohustab küll tagama õppekava täitmise, ent kuidas seda tehakse, jääb kohaliku omavalitsuse või lasteaia otsustada. Eesti kooriühingu esimees Hirvo Surva leiab, et seaduse muudatusega seatakse muusika algõpetus suurde ohtu. Puudutab väga sügalt meie ühiskonda. Esiteks juba paneb see kahtlus alla meie laulkoalitsiooni, kui me ei saa lastel hakata juba lastest peale õpetama muusikat. Teiseks, muusikaõpetajad ei oma üldse mingit kindlustunnet, kui kaotatakse ära see määrus, antakse just kui paindlikkus, aga mille peale see paindlikkus on, sellest ma teiste aru saan. Kuid siiski, miks seaduse muudatust vajalikuks peetakse? Me just kui ise näeme selles eelnõus seda suurt valikuvabadust ja võimalust. See muudatus taotleb seda tõesti, et lasteaed saaks olla oma otsustustes enam vaba. Et tõesti seda miinimum koosseisu määrust uue eelnõuga kaasas enam ei käi, aga me ei näe jah, siin seda muudatust, et me ütleksime, et võrreldes täna kehtiva seadusega on kellegi roll lasteaes vähem tähtis kui enne. Kuid siiski on oht, et kriitilises eelarve olukorras on lasteaiad sunnitud esmajärjekorras kokku hoidma just muusikaõpetuse pealt, juhul kui see ei ole kaitstud seaduse jõuga. Laagna Rukkilille lasteaia direktor Merike Bluetooth leiab, et muusikatunde ei tohiks ohtu seada. Laste rütmitaju, laste ilumeel, mida iganes, laste peod, kus saab laps aimu rahvatantsust, rahvalaulust, kuidas õppib viisi pidama, kuidas õppib rütmi. Meil on nii palju muusiklisi erinevaid ettevõtteid, et muusikakasvatus lasteaias peab olema. Täna on eelnõu Riigikogus esimesel lugemisel. Kui juhtub, et see kinnitatakse, on kavandatav jõustumise tähtaeg juba 1. september 2022. Me pöördusime kultuurikomissioni poole. Hetkel meid pole sinna veel kutsutud, et saaks natukene koos seda arutada ja mõelda, mis teed oleksid targemad ja kuidas me suudaksime siiski säilitada selle, et me oma väikse rahvaga suudame oma kultuuri üleval hoida.
Tallinn on rannahooajaks valmis ja avas kõik oma viis supelranda ujumiseks ja päevitamiseks. Uhked sinilipud heisati vardasse ning vetelpäästjad alustasid tööd. Tänasest on rannahooaeg avatud ja kuigi vesi on veel 8 kraadi ja mina siin alles mantliga, siis mõned inimesed juba päevitavad. Ma hakkan esimest võtma. Esimest korda rannas tegelikult. No siis te täpselt avate hooaega siin täna. Jaa, aga ilmad on kehvad olnud eelmised nädalad ja vihma lubatakse jälle varsti. Nii et täna on nimest päris hea päev alustada rannahooaega. Rannahooaja alguse puhul heisati mitmes Tallinna rannas sinilipp, mis näitab keskkonnasõbralikust ning turvalisust, kuid selle saamiseks ei piisa vaid veepuhtusest. Pikakari rannas pidi selleks mitmeid teisigi töid tegema. Üks 30 kriteeriumist, et rand saaks sinilipu, on tõesti veepuhtus. Sinilipu saamiseks peab olema ka rand puhas. Peavad olema kõik teadete tahvlid paigutatud nii, nagu on selles ettekirjutuses. Ka Pirita ja Kakumäe rannas on ettevalmistused tehtud. Liiv soelutud, mööbel remonditud ja paigaldatud ka lauteed ning rannakabiinid. Leidus juba ka neidki, kes varba vette pistsid. Täna tulid just veeproovid ja proovid näitavad seda, et vesi on väga puhas, et ühtegi takistus ujumiseks ei ole, välja arvad see, et vesi on veel külm. Rannaalal tuleb aga meeles hoida, et alkohol ja ujumine ei käi kokku ning samuti ei sobi randa klaastaara. Meeles tasub pidada sedagi, et lapsed rannas järelvalveta ei liiguks. Kõige levinum olukord on täitsa triviaalne, laps kaob ära. Või võtame teisit, et lapse vanem kaob lapse käest ära. Et me üritame vältida neid olukordasi. Meil on juba hea praktika läbi aastat, et vetelpäästjad Tallinna randades jagavad käepaelu, kuhu siis lapsele saab randme peale panna selle käepaele koos vanema telefoninumbriga. Pirita ja Pikakari randades avati täna ka ainulaadsed invarannad, kus liikumisraskustega inimesed spetsiaalsete ujukitega ratastooliga vees saavad käia. Suvi on meil Tallinna randades nüüd vähemalt välja kuulutatud. Aga nüüd, vastates mitmete televaatajate küsimusel uurisin ma välja, kui palju maksab maasika kilo Balti jaama turul. Ja siin ta on 2,50 Kreeka maasikas. Meie tänaseks lõpetame, aga nüüd suundume tagasi 7. suvestuudiosse.